Per Paradís, çò que diguères. E soi plan contenta de passar entre Felip Gardy, qu'es mon professor, e Jean-Claudi Forest, qu'èra mon collèga pendent un temps al licèu. Donc, adissiatz a totes, mercé a l'universitat de m'aver convidat en aquela jornada. Daissi aquí pels estudiants al capès, mas per d'autres, perque n'i a un molon de fotocòpias, un trabalh qu'ai fach sus Medelha, sus l'utilizacion, una utilizacion possible de la Medelha en classa. Donc, es aquò, es quicòm que se ditz exemple de démarche détaillée, hein, se fait en foncion des dernières directives de travail, de pédagogie. E puèi tanben aquel pichòt escrich qu'es quicòm qu'ai escrich sul personatge de Medelha, que concernís essencialament lo caractèr, cossí dire, la capacitat de Medelha a s'opausar d'aquí. Donc, n'i a mens que l'autre, mais bon, es atal. Donc, vos vau parlar de la modernitat, ah, non, quicòm de vos dire primièr, i a quicòm de rectificar sul programa qu'òm vos a distribuït, qu'es aprèp dinnar, i a marcat a 3 oras e mièja que i a una lectura de l'Infèrn de Dante, e en fach, farai aquesta lectura en occitan amb Flavio Polizzi, e aquò es pas marcat sus, es marcat Aurelià Lassac, me fa un briu de temps que sabèm que Aurelià Lassac es pas aquí uèi. Pòt pas èsser aquí. Vaquí, donc, ai causit de parlar uèi de Medelha, Medelha lo mite, Medelha l'òbra de Roqueta e Medelha lo personatge, per ne mostrar la modernitat. Alors, alavetz, belèu ensajar primièr de definir aquela nocion de modernitat, dire qu'es una nocion dubèrta, una nocion movedissa, subjectiva, mas que ne podèm reténer, me semble, dos accepcions. La primièra, que se poiriá qualificar de temporala, es a dire que la modernitat ditz la coïncidéncia de quicòm o de qualqu'un amb son temps, e la segonda que seriá la nocion de rompedura, de reaccion, d'emancipacion a l'endrech de çò que precedís. Donc, me'n vau apuejar sus aquelas dos accepcions, de la coïncidéncia amb son temps e de la rompedura, per mostrar que l'escritura de Medelha inscriu l'òbra e lo personatge dins aquela perspectiva modèrna. Alors, segur, se pòt pas dire que i aja una rompedura dins lo rapòrt que Roqueta entreten amb lo mite de Medelha, que segon la definicion famosa de Lévi-Strauss, il n'existe pas de version vraie du mythe, dont toutes les autres seraient des copies ou des échos déformés. Un mythe se compose de l'ensemble de ses variantes. Pr'aquò, la Medelha de Roqueta s'inscriu dins una tradicion literària que comença amb Euripide, puèi que passa per Senèca, Corneille e Jean Anouilh, e dins lo prefaci preciós escrich per l'autor, s'exprimís clarament la volontat de se far jónher las caracteristicas de la tragedia antica grèca, en particular, per exemple, anem veire dins la preséncia del còr, de far jónher aquela representacion grèca a la realitat del siu temps e del siu espaci. Donc, vos legissi just aquel passatge de la debuta del prefaci. Lo còr lai el tanben, forviat de sa semblança grèca. De verai, dins la societat miègjornala, lo còr antic es estat e demòra totjorn viu. Sus la placeta, a la gardeta, davant lo cafè, au bond de la nuòch, l'acamp de las vièlhas es ben aquí per comentar tot eveniment e per lo cargar d'aquel resson que lo pòble acampat apond a tota causa personala. E deu, lo temps de legir lo tèxte en francés. Le chœur, je l'ai lui aussi détourné de son apparence grecque. En vérité, dans la société méridionale, le chœur antique est resté toujours vivant. Sur les placettes, à la gardette, devant le café, au bond de la nuit, le groupe des vieilles femmes est bien là pour commenter tout événement et le charger de cet écho que le peuple assemblé ajoute à toute chose personnelle. Donc, aital se pòt dire que l'acamp de las vièlhas es plan una representacion modèrna del còr antic. Alors, l'autre trach de modernitat de l'òbra me sembla èsser sa capacitat a mostrar lo debanar, lo caminament, lo debanament de las causas, a èsser una escritura del caminar, puslèu qu'una escritura de la resulta. E aquò, a l'encòp dins lo domeni dramatic dels eveniments, que a l'encòp dins lo domeni dramatic e dins lo domeni psicologic. Que seguissèm dapasset, hein, lo caminament de la pensada de l'eroïna. Alors, d'un punt de vista primièr dramatic, sembla que Roqueta siá lo sol de pas integrar, me sembla, hein, los dos elements caracteristics per nautre de la tragedia antica e classica, que son lo pes de la fatalitat e l'idèa de crisi que mòstra de situacion non evolutiva. Dins las autras tragedias, las coneissi pas totas, mas ai trabalhat sur Euripides, Senèca, Corneille e Anoi. Dins las autras tragedias, Medèa apareis tre la debuta, e amai sovent dins l'estat, apareis tre la debuta dins l'estat de furor, hein, tragica, que perdura, aquel estat que perdura aprèp tot lo long de l'episòdi dich de Corint, e tre la debuta, amai sovent abans la debuta de la pèça, Jason s'es ja maridat la filha de Creon, e Medèa sosca ja de tuar sos manits. Per exemple, dans Senèca, c'est à la fin du prologue, hein, donc c'est même avant que commence la pièce. Donc le prologue est un monologue de Médée, et elle dit juste à la fin : « Comment vas-tu », elle se parle à elle-même, « comment vas-tu quitter ton époux comme tu l'as suivi ? Fini désormais les hésitations et les atermoiements, gagnée par le crime, c'est par le crime que doit être abandonnée une maison. » Et également dans Euripide, c'est la deuxième réplique de Médée. « Hélas, quelle misère est venue me frapper, misère à mériter les hauts cris, tout m'accable. Enfant maudit, né d'une mère qui ne connaît plus que la haine, ah, puissiez-vous être effacés de ce monde avec votre père et toute la maison croulée. » Donc, c'est la première parole de Médée, hein. Alors que, al bèl contrari, dins l'òbra de Roqueta, avèm una estructura lenta. Una estructura lenta que la novèla del maridatge es anonciada a la scèna 6, e qu'es lo quite personatge eponim que joslinha l'immobilitat de l'estructura dramatica. Donc, a la scèna 6, fins qu'ara res non se fasiá, lo temps calhat demorava penjat, lo vent e l'aucelilha estavan muts coma jamai. Hein, donc, jusqu'à présent, rien ne se faisait. Le temps, je vais vous lire la traduction dans la scène 6. Jusqu'à maintenant, rien ne se passait. Le temps figé restait suspendu, le vent et les oiseaux restaient silencieux comme jamais. En cò de Roqueta, en fach, l'idèa del revenge mes de temps per espelir. E es sonque après s'èsser confrontada a Caralhon puèi a Jason que Medèa revèla son pensar de revenge a la fin de la scèna 9, mas lo ditz coma un, ai enveja de reprene la terminologia qu'es una terminologia de tauromaquia, mas qu'es utilizada per Barthes, hein, dins SZ, per qualificar los efièches d'anóncia un pauc, hein, coma un citar, hein, un citar tragic, e non pas coma un anonci explicit. Ditz: Medèa paga tard, mas paga lard. Donc, aquela estructura lenta s'apren, me sembla, a una concepcion modèrna de l'escritura, a l'encòp de l'escritura e de la psicologia, qu'es totjorn mostrada dins son caminar a se far. D'efièch, lo personatge de Medèa me sembla lo mens maniquèu de totes. Que dins las autras pèças, Medèa es marrida, e çò tre la debuta. Son estatut es d'èsser masca e despassa pas son estatut. La debuta de la dedicaça de Corneille, hein, que manda son òbra a un misteriós sénher PTNG, que son identitat es pas jamai estat establida, coma se degús podiá èsser lo vertadièr destinatari d'aquela òbra, resumís, me sembla, resumís plan aquel maniqueïsme. Je vous donne Médée, toute méchante qu'elle est, et ne vous dirai rien pour sa justification. Alors, alavetz, Roqueta justifica pas, disi pas aquò per dire que Roqueta justifica lo crimi de Medèa, mas segur, çò qu'es segur es que ne mòstra la genèsi. Ne mòstra lo debanar e cossí l'idèia nais dins lo cap de l'eroïna. E en cò de Roqueta, aquela idèia nais pr'amor de l'amor que Medèa espròva per Jason. Donc, vos mandi a la scèna 14, la meteissa qu'avètz utilizada, que Medèa i conta cossí s'es cambiada de vèrge en femna, cossí las filhas de las mans verdas, es la meteissa scèna qu'avètz citat totara, la filha fèra que sabiá lo biais de garir tot mau e que sas mans trasián las fèbres, la filha man verta, la fille sauvage qui savait la façon de guérir tout mal et dont les mains chassaient les fièvres, cossí aquela filha es venguda la Medèa de Jason, cossí es passada del costat del mal per l'ajudar fins a èsser abandonada e privada de sos manits. E es pas que quand se sentís abandonada d'a fons e que Jason li vòl pas daissar los enfants, que l'amor se cambia en òdi, qu'es pas segur, que l'autra man del sentiment. E de notar belèu aquí qu'en cò de Roqueta, pas especificament dins Medèa, mas dins los mots de Roqueta, los mots se semblan, los mots que dison l'amor e los que dison l'òdi, que son desirança, alors, bon, es l'amor fisic, mas es l'amor çaquelà, desirança e asirança. E aquò s'ausís parièr. Donc, per Medèa, tuar los manits es lo sol biais de contunhar d'aimar Jason. Un autre trach de modernitat de l'òbra es la plaça qu'es balhada a la sexualitat. Belèu que aquel biais se sarra un pauc d'aquel de Pasolini dins lo film, que l'istòria muda entre Jason e Medèa met en abans fòrça los còsses, los còsses desnudes, espandits, atalentats. Alors, vos ai portat aquí lo DVD, l'editor aquí del DVD a causit de metre en abans aquò, que mòstra lo còs de Jason, vesètz? Dins la meteissa scèna, dins la scèna 14, Medèa conta que son amor èra tan fòrt que pensèt de se donar la mòrt, qu'òm pòt pas èstre au còp a la tèrra e a un òme. On ne peut pas appartenir à la fois à la terre et à un homme. Mas es mai que mai dins lo monològ de la scèna 10 que Medèa evòca d'un biais explicit, carnal, son ligam amb Jason, abans de convocar la vision de l'union fisica entre Jason e Creüsa, e de l'opausar a sa quita solesa. Alors, perseguiriái de bon grat la lectura de Romieg Gasiglia, que es iniciada dins l'article de la revista Euròpa, qu'es La cobertura roja, onte comença una lectura un pauc psicanalitica de l'òbra, onte joslinha lo fach que Jason incarna per el lo principi de realitat. E me sembla que podèm apondre que Medèa incarna en cò de Roqueta lo principi de plaser. Alors, de tot biais, d'un punt de vista psicologic, segur que la tissa, ieu me sembla, mais vertadièrament, que la tissa introspectiva del personatge me sembla èsser una tissa modèrna. Del meteis biais que Jason encontra çò qu'apelam uèi lo demon de miègjorn, causissent una esposa que sembla la siuna mai jova, Medèa coneis una quarantena en cèrca d'identitat, cossirosa de conscientizar sa vida, coma ne'n coneissam fòrça uèi. D'un biais recurrent, lo personatge marteleja al fiu de l'òbra sa crida identitària: siái Medèa. Siái Medèa. Aquò es tornat dit tot lo long de l'òbra. E vos vau legir un passatge de la scèna 14, que i es exprimida aquela conoissença de se. Alors, es: De qué podián dins los camins dau mau las mans avuglas de la vèrge Medèa? Caminava dins la sang amb una mena d'innocéncia, antau, a bèles pauc, e sens o saupre. De la vèrge a gisclat Medèa vertadièra. Aquela que l'agulhada de l'amor aviá marcada, una, entre lo grand aber de las verges de Colchida, per enregar sus la tèrra un camin triomfal de dòus, de mòrts e de malur. Ara siái Medelha. Sabe pas de l'èrba qu'es la poison, sabe pas dau mond qu'es lo verin. E ara, aquí qu'agachi mos dròlles amé d'uòlhs que son pas pus los d'una maire. E me pòde reconóisser. Que pouvaient dans les sentiers du mal les mains aveugles de la Vierge Médée ? Elle avançait dans le sang avec une sorte d'innocence, et ainsi, peu à peu et sans le savoir, de la Vierge a surgi Médée, la vraie, celle que l'aiguillon de l'amour avait marquée, une, parmi le grand troupeau des vierges de Colchide, pour creuser sur la terre un chemin triomphal de deuil, de mort et de malheur. Maintenant, je suis Médée. Je ne sais de l'herbe que le poison, je ne sais du monde que le venin. Et maintenant, voici que je regarde mes enfants avec des yeux qui ne sont plus ceux d'une mère, et je peux me reconnaître. Aquel gost, hein, per l'introspeccion, aquela quista de se, me semble coincidir belèu mai amé lo temps nòstre qu'amé lo de Max Roqueta. Podèm dire que sèm aquí dins una modernitat estrecha e passadissa. Alòrs, segur, lo fach qu'aquela reconoissença de se se faguèsse dins l'alienacion amorosa e partent dins lo crime es puslèu estranh per nautre, e pas cap modèrn, mas aquel crimi dels manits, qu'es per portar al mai naut, hein, la sofrança de Jason, se presenta coma la perfin, coma la tòca, hein, coma lo perfin de la, le comble, hein, de la logica de Medelha. E al delà del personatge mitic, e al delà a la logica del personatge mitologic, es a dire que aquí Medèa e Medelha son parièra, hein. E aquela logica es totjorn, me sembla, hein, una logica d'oposicion, que nos remanda a la segonda accepcion del mot modernitat. Alors, Medelha es una energia, hein. E encara mai la Medelha de Roqueta, que se reclama del solelh, mas pas tant coma un aujòl, mas coma un element natural. Medelha es lo vam natural, lo vam cosmic. E me sembla qu'es l'incarnacion de la natura, ela, hein. Tala coma es dins l'òbra de Roqueta, es a dire una natura misteriosa e sens pietat. S'opausa al dius, a Diu, lo supèra, hein, per sos poders magics. Alors, s'opausa als dius, segur, dins lo mite, hein, e a Diu dins Roqueta, que sa Medelha es dins un espaci crestian, hein, çò que ven nos confirmir los psalmes. Donc, s'opausa als dius, los supèra, e sos poders magics son mestrejats de las fòrças naturalas que li permeton de cambiar coma vòl l'astrada de cadun e de cambiar, alors, per çò que nos concernís, belèu, puslèu, la trama narrativa del mite. Qu'enfin, lo mite de Medelha me sembla lo raconte, ieu, d'una presa de poder narrativa. A ben, per tornar prene la terminologia de Gremàs, hein, quand Medelha apareis dins l'episòde primièr de Colchide, es plan coma una adjuvanta. Amai en francés, me sembla que caldriá daissar lo mot al feminin, hein, en cas que se joguèsse aquí una guèrra dels genres. Donc, just de rampelar que sus l'Argò, Jason menava amb el 50, visible 50, hein, 50 eròis dels mai braves, dels mai bèls e dels mai musclats de la mitologia grèca. Mas es Medelha que ven lo subjècte, que ven l'eroïna, que per ajudar es ela que se pòrta al davant de la narracion, es ela que ten lo coratge de far, lo coratge de tuar, de tuar lo fraire, e amai de lo copar en tròces, de tuar Pelias, l'oncle que refusa de rendre lo tròn a Jason, lo tròn a Jason, fins al crimi dels manits, dels manits Ferès e Mermeròs. De notar aquí que i a cap de dramaturge qu'escriguèsse sos noms dins la tièra dels personatges. Pudor, o afirmacion ultima del poder de Medelha, capitulacion davant lo fach que sos enfants son pas qu'una part d'ela, que son pas encara de monde vertadièr. Enfin, Çò qu'apareis en mai del poder narratiu de Medèa es qu'es un poder que se practica pas que sus d'òmes. Aquela oposicion als òmes, al principi mascle, es analisada uèi pels psicològs coma fondatritz dins çò que dison lo complèx de Medèa, identificat per Marie-José Bataille coma una isteroparanòia. Lo complèx de Medèa balha un darrièr trach de modernitat al mite. Designa lo transferir de l'òdi d'un parent per l'autre parent suls manits. Aquel complèx, lo mai sovent, es practicat per la maire sus d'efants mascles e es interpretat coma l'espandiment iperbolic de la capacitat naturala de la maire a tuar sos efants contenguda dins lo desmamatge. Alors, per clavar, m'agradariá d'evocar belèu un autre aspècte de la modernitat del personatge, qu'es çò qu'òm apèla uèi lo jovenisme, se ditz atal, le jeunisme. Aquela tissa tòca Jason, segur, mas subretot Medèa, que torna dire al fiu de la pèça son asirança del vielhum, de la paur, del non far e de l'immobilitat. Me sembla qu'es mai que mai aquel vam, aquel poder viu e fèr que suscita l'admiracion del legeire. Suscita la miuna de tota mena, amai dins aquel encastre afrosament tragic. Me sembla que Roqueta sèrva l'energia de Medèa per fargar una Medèa mai complèxa e teissa entre lo legeire e l'eroïna una intimitat novèla, si n'es mai sur de sa modernitat. Vaquí, ai acabat. M'auriá agradat d'aver vòstre vejaire sus aquò, perque quand se parla de modernitat, se parla de nautres, fin finala. Donc, seriá interessant de saber se vos encontratz dins Medèa o pas. Enfin, ieu m'interèssa aquò. Oh. Oui. J'ai été très frappée en relisant Médée, là, pour préparer cette causerie, de voir combien l'étranger était présent et tout, bon, ça commence comme ça, celui, dans le psaume des chemins, c'est parce que un est parti de chez lui que tout le malheur est arrivé. Et je trouve que, à l'heure actuelle, moi, ça m'a fait quelque chose de très violent de lire toutes ces, Oui, parce que ça renvoie au racisme, ça renvoie à l'intolérance. Complètement. Donnez-les aux chiens, l'étranger mord la main de celui qui lui donne à manger, enfin, c'est quand même, c'est choquant de le lire maintenant, c'est dur. Donc je trouve que c'est une forme non seulement de modernité, mais d'actualité très, très présente dans Médée. C'est vrai. Effectivement aussi, ce que vous venez de dire, la jeunesse, il y a un culte de la jeunesse, parce que c'est la vraie Médée, pour elle, c'est le vrai Jason, c'est quand ils étaient jeunes. Oui, c'est ça. Mais il y a aussi le fait que c'est quand ils étaient jeunes, et du coup, c'est ce qui va déclencher la tragédie. Parce que la seule façon pour Médée de rester en vie, c'est d'être dans l'action, et d'être dans le crime. Puisque c'est le crime qui lui donne son identité, elle va l'assumer jusqu'au bout. Et donc, oui, on est dans quelque chose qui est de l'ordre du vouloir vivre. Òc, fòrça ben. Donc,